السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد برنامج افتاء تي ديما نكون Alhamdulillah salawat serta salam tentu tidak luput untuk kita aturkan kepada nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga dan juga tentu sahabat-sahabatnya yang telah dengan setia membuktikan ketul ketulusan niat perjuangan yang tanpa batas demi tegaknya dinul Islam semoga Allah Subhanahu wa taala menyatukan kita dengan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di dalam jannahnya. Amin ya rabbal alamin. Pemirsa Fatwa TV di mana pun anda, anda berada, telah menjadi sunnatillah bahwa hari demi hari terus berputar. Bulan demi bulan terus berganti. Kemarin kita baru saja masuk pada bulan Dhuhr Hijjah merayakan Idul Adha menyembelih hewan korban mengagungkan nama Allah dengan takbir dan memvisualkan dalam bentuk pengorbanan penyembelihan hewan korban menghadirkan dalam memori kita kembali bagaimana perjuangan Nabi Ibrahim alaihissalam pembuktian diri Nabi Ibrahim bersama keluarganya <tuh> membuktikan bahwa dalam diri mereka hanya Allah. Kepatuhan kepada Allah tiada dapat tiada dapat tergadaikan atau tergantikan dengan apapun. Kini hari terus berganti dan kini kita telah memasuki bulan Muharram tahun baru Islam. Dan pada bulan ini terdapat satu momentum yang istimewa pula. Satu momentum yang merupakan memori akan mengingatkan kita tentang memori sejarah dalam perjuangan kebenaran melawan kebatilan yaitu Asyura. 10 dari hari ke-10 dari bulan Muharram. Dikisahkan bahwa pada awal kehadiran Nabi SAW ke kota Madinah, beliau mendapatkan penduduk setempat yang notabene sebagian mereka adalah Yahudi dan Nasrani, penganut agama Yahudi, penganut Ahlul Kitab, Sebagian penduduk Madinah yang menganut agama Yahudi didapatkan pada hari Ashura pada tanggal 10 bulan Muharram. Mereka semua berpuasa dengan penuh sukarela, dengan penuh rasa bahagia. Mereka memperingati, mereka mengagungkan tanggal 10 bulan Muharram. <tuh> dengan cara menunaikan, mengoptimalkan ibadah yaitu dengan cara berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi heran dan bertanya kepada mereka, "Apa hari ini? Ada apa dengan hari ini sehingga kalian berpuasa pada hari ini? Selalu berpuasa pada hari ini." Maka Yahud orang Yahudi Medina menjawab, "Hadza yaumun anjallahu fi Musa." Hari ini adalah hari di mana kala itu Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa dari Firaun dan membinasakan menenggelamkan Firaun di dalam e, laut Merah. Faṣama Musa syukran maka Musa alaihi salam selalu berpuasa pada hari ini yaitu pada hari Asyura sebagai ekspresi rasa syukur kepada Allah yang telah menyelamatkan beliau dan umatnya dari kejaran Fir'aun dan membinasakan musuhnya yaitu Fir'aun Nabi Musa berpuasa pada hari Ashura dalam rangka mensyukuri nikmat besar ini diselamatkan dari musuh bebuyutannya yaitu Fir'aun dan kemudian orang Yahudi mengatakan fana sumu kami pun ikut puasa meneladani Nabi Musa sebagai ekspresi rasa syukur di mana Allah Subhanahu wa taala membuktikan pada hari ini bahwa Allah pasti menolong utusan-utusannya menolong orang-orang yang menegakkan agamanya inna lanan suru sungguh kami pasti akan menolong utusan-utusan kami dan tentu adalah tolong pertolongan ini juga mencakup pengikut-pengikut para Rasul Allah Subhanahu Wa Taala. Karena ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah mendapatkan klarifikasi dari orang-orang Yahudi perihal alasan mereka berpuasa pada hari Ashura, maka Nabi menyatakan, Nahnu aula bimusa minkum. Kami umat Islam yang betul-betul menetapi ajaran Allah betul-betul menjalankan syariat Allah lebih layak lebih pantas untuk meneladani Nabi Musa untuk mensyukuri nikmat yang Allah turunkan kepada Nabi Musa untuk mensyukuri pertolongan yang Allah turunkan kepada ahlu tauhid orang yang beriman orang yang menegakkan agama Allah di bawah kepemimpinan Nabi Musa dan juga umatnya kala itu fa'amara bisyami kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan para sahabat untuk berpuasa setiap hari Ashura setiap hari Ashura yaitu 10 eh, tanggal ke-10 atau hari ke-10 dari bulan Muharram <coughs> Rubaiy bin Tumawid radhiyallahu ta'ala anha salah seorang sahabat wanita yang bernama Rubaih bin Tumauid mengisahkan Amar Rasulullah, Rasulullah S.A.W menghadap Ta'awumiyah ash ila kural Ansar pada suatu pagi hari di tanggal 10 Muharram Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengirim utusan ke berbagai perkampungan kaum Ansar untuk memberikan maklumat, memberikan pengumuman kepada seluruh uh, kaum muslimin, seluruh penduduk Madinah. Beliau mengatakan man asbaha minkum sa'iman, beliau ti masak mau, siapapun dari kalian yang pada pagi ini memang sudah berniat berpuasa maka hendaknya dia lanjutkan puasanya. Namun siapapun dari kalian yang pada pagi hari ini tidak ada niat untuk berpuasa pagi hari ini dia telah telanjur makan mengkonsumsi makanan atau minum falyasum baqiyata hendaknya ia di sisa waktu yang tersisa ini dia berpuasa walaupun di pagi harinya dia telanjur makan namun karena dia belum mengetahui karena belum sampai kepadanya perintah untuk berpuasa maka Nabi memerintahkan agar mereka yang terlanjur makan pun untuk berpuasa, menahan diri dari makan dan minum hingga terbit terbenam matahari di sore hari. Berdasarkan riwayat di atas, para ahli fikih kemudian menyimpulkan bahwa pada puasa Arafah ini ada perintah yang tegas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam fa amara Nabi memerintahkan para sahabat untuk berpuasa hari hari Asyura sehingga para ahli fikih menyimpulkan semula semula pada awal Islam pada awal-awal Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke kota Madinah puasa Asyura itu hukumnya wajib Puasa Ashura itu hukumnya wajib Sampai-sampai menurut penuturan Rubai' bin Tumu'awid Beliau mengatakan Fanasumu kami pun berpuasa Wanusawwimu sibyanana Kami pun berpuasa pada hari Ashura Dan kami pun mengkondisikan agar anak-anak kami pun ikut berpuasa Kalau sampai ada dari mereka yang menangis karena mulai lapar Merasakan lapar atau dahaga Nulhihim atau nusallihim Kata Rubayi Kami lalaikan mereka dari keinginan Makanan minum dengan cara apa ihna hatta Kami buatkan mainan dari kapas Mainan dari kain Agar mereka lalai Terlupakan dari keinginan Meminta makanan minum Sampai terbenamnya matahari Ini dalil-dalil e, yang jelas ya cukup jelas gamblang menggambarkan tentang atau menguatkan e, kesimpulan para ahli fikih bahwa semula pada awal Islam e, puasa Ashura itu hukumnya wajib namun tatkala Allah telah menurunkan perintah untuk berpuasa Ramadan Tatkala Allah telah wajibkan puasa Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak lagi memberikan penekanan, tidak lagi memerintahkan kaum muslimin untuk berpuasa Asyura. Yang kemudian perubahan sikap Nabi ini menjadi dasar para ahli fikih untuk kemudian menyimpulkan bahwa puasa Ashura yang semula hukumnya wajib telah dianulir atau mansuh sehingga tidak lagi wajib dan hanya menjadi sunnah. Kenapa hanya menjadi sunnah? Karena Nabi SAW Alaihi Wasallam tidak lagi memberikan penekanan ataupun perintah dan dalam beberapa riwayat terdaksi anjuran Nabi untuk berpuasa telah berubah tidak lagi berupa perintah tegas tetapi hanya sebatas anjuran. Hanya sebatas anjuran. Misalnya man aradakum asyan fal yasma'u tas, siapa pun dari kalian yang ingin puasa ndaknya dia berpuasa bersama hari ke-10 puasa hari ke-9. Nabi juga bersabda la in baqitu ila qabilin la asuman attase. Andai aku Andai aku di tahun yang akan datang masih hidup, masih berkesempatan mendapatkan panjang umur, nih saya aku akan berpuasa tanggal 9 bersama tanggal 10-nya. Alias aku akan berpuasa dua hari, yaitu hari ke-9 dan hari ke-10 dari bulan Muharram. Sehingga berdasarkan riwayat-riwayat ini, dalil-dalil ini, para ahli fikih kemudian menyimpulkan puasa Ashura tidak lagi wajib telah dianulir hukum wajib tersebut, dan hanya menjadi puasa sunnah saja. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mewajibkan puasa Ramadan, terlebih dalam riwayat lain. Nabi dengan jelas memberikan satu pernyataan kepada salah seorang Arabi, salah seorang Badui yang bertanya kepada beliau perihal puasa yang diwajibkan atas umat Islam, Badui tersebut. datang terkumpul-kumpul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian ber bertanya Za'ama Rasul, wa Nabi Muhammad utusanmu mengaku membuat satu pernyataan bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala ridha alayka salata uh, khamsi salawat fi yawmi wa al-lailah utusanmu menyampaikan kepada kami bahwa Allah telah mewajibkan atas engkau untuk ...solat lima waktu dalam setiap hari Allah amaraka bihada betulkah Allah memerintahkan engkau untuk solat lima waktu kalau bala Nabi mengatakan betul maka kemudian lelaki tersebut bertanya Zahma Rasul utusanmu juga telah membuat satu pernyataan pengakuan bahwa Allah mewajibkan atas muslim Ramadan atau syama hadas syahr telah mewajibkan atasmu untuk berpuasa bulan ini yaitu bulan Ramadan Allah mereka bihadha apakah Allah betul memerintahkanmu untuk puasa Ramadan Nabi mengatakan betul Nabi mengatakan betul kemudian di akhir kisah Si Arab Badui tadi membuat satu pernyataan yang jelas dan tegas tentang apa yang akan dia lakukan setelah mendapatkan kepastian syariat solat syariat puasa ini. Beliau mengatakan: "Wala'ibat al-kabilah, sungguh demi Allah yang telah mengutusmu membawa kebenaran, mengutusmu untuk menyampaikan kebenaran." la azidu ala hadza ma baqitu abadan sungguh aku tidak akan pernah mengamalkan lebih dari apa yang telah aku tanyakan kepadamu ini itu hanya salat lima waktu hanya puasa Ramadan saja kemudian lelaki tersebut bergegas pergi setelah mendapatkan kepastian bahwa Allah mewajibkan salat lima waktu Allah mewajibkan puasa Ramadan dia menyatakan dia tidak akan salat dia tidak akan puasa selain yang telah diwajib menutup saja yaitu solat uh, salat dari waktu dan puasa Ramadan. Ketika lelaki ini pergi, Nabi memberikan satu pernyataan dan ini menjadi satu dalil yang sangat kuat, sangat gamblang bagi para ahli fikih untuk kemudian menyatakan bahwa kewajiban puasa Asyura itu telah dianulir sehingga tidak lagi wajib. Karena Nabi berkata mengomentari sikap dan pernyataan Badui tadi dengan mengatakan Aflah in sodak Aflah in sodak Sungguh dia pasti sukses Sungguh pasti dia selamat Sungguh dia pasti masuk surga Bila dia jujur Komitmen betul-betul menjalankan Apa yang dia nyatakan tadi Dia betul-betul akan Berpuasa Ramadan Penuh Tidak akan meninggalkan sedikit pun dia akan menunaikan sholat lima waktu tanpa meninggalkan sendiri pun walaupun dia tidak menambahkan amalan solat sunnah ataupun ruasa sunnah bahkan dalam salah satu riwayat versi eh, riwayat hadis kisah ini lelaki tersebut betul-betul memastikan tentang persepsi dan pemahaman yang dia dapat hal alaiya ghairuha wa'i nabi Apakah aku wajib untuk solat selain solat lima waktu? Apakah aku wajib untuk berpuasa selain puasa Ramadan? Nabi dengan tegas menjawab pertanyaan badu ini dan mengatakan La illa anta tawa'a Tidak Engkau tidak wajib solat selain lima waktu Engkau tidak wajib puasa selain puasa Ramadan Kecuali bila engkau ingin tatawa Ingin mengamalkan amalan sunnah ya. Ini menjelaskan tentang status puasa Ashura yang semula wajib telah menjadi sunnah. Dan hadis yang telah saya sampaikan di atas la in baqitu ila qabilin la asumat tasib. Andai aku masih berkesempatan berumur panjang hingga tahun depan, ini saya aku, aku akan berpuasa Sejak tanggal 9 dan tanggal 10 Alias beliau ingin berpuasa dua hari Kenapa? Dijelaskan oleh para ulama bahawa Nabi SAW Di antara Salah satu kriteria syarat Nabi Adalah Nabi Lebih memilih, lebih suka untuk menyelisihi Praktek amaliyah Orang-orang Ahlul Kitab termasuk Yahudi Sehingga walaupun beliau berpuasa asyura dalam rangka meneladani nabi Musa yang bersyukur atas karunia diselamatkan dari Firaun tetapi beliau tidak ingin menyerupai Yahudi dalam segala hal. Beliau ingin menunjukkan perbedaan. Sehingga beliau mengajarkan dan juga berencana untuk berpuasa sejak tanggal 9 dan 10 sehingga dengan demikian tidak lagi puasa asyuranya kaum muslimin identik menyerupai puasanya ahlul kitab atau Yahudi ya karena itu para ulama mengatakan bahwa disunahkan bagi kaum muslimin untuk berpuasa tanggal 9 dan tanggal 10 Muharram agar puasa asyura dan tasua ini betul-betul berbeda dengan puasanya ahlul kitab atau Yahudi Pemirsa Fatwa TV dimanapun Anda berada Para ulama sebagaimana ditegaskan dalam hadis di atas Nabi menganjurkan untuk puasa tanggal 9 dan tanggal 10 Para ulama juga telah menjelaskan tentang keutamaan fadilah dari puasa Ashura Fadilah yang pertama seperti yang dijelaskan oleh Nabi SAW Bahwa Puasa Ashura ahtasibu ala Allah an yukafir an yukafir sanat madiyah. Ya, Nabi mengharap kepada Allah agar pahala puasa Ashura itu mampu menghapuskan, ya, mampu menjadi tebusan dosa-dosa satu tahun yang telah lalu. Ini tentu satu fadilah yang sangat besar. Karena puasa Asyura dapat menebus dosa-dosa Anda selama satu tahun. Ini fadilah pertama yang ini dengan jelas disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Fadilah yang kedua dengan puasa Asyura kita menunjukkan, membuktikan diri loyalitas kita kepada Alul Haq terutama para ambia ketika kita mengetahui mendapatkan data yang valid yang itu bersumberkan dari Al-Qur'an ataupun sunnah maka kita memang diperintahkan untuk meneladani para anbiya wa bi muqtadih kata Allah dan dengan petunjuk para anbiya para rasul hendaknya kalian meneladani dan kita semua telah mengetahui bahwa Nabi Musa adalah salah satu Rasul dan bahkan ulul azmi minar Rasul Sehingga ketika kita mengetahui Informasi dengan informasi yang valid dengan data yang valid Persumberkan Al-Quran dan Sunnah Tentang sebagian amalan Nabi Maka kita dianjurkan untuk meneladani hal tersebut Selama amalan tersebut tidak dianulir atau tidak bertentangan dengan apa yang ada di dalam Islam sehingga apa yang dilakukan Nabi ini menjadi bukti konkret bahwa sebagaimana Nabi Musa bersyukur atas diselamatkan dirinya dari Firaun itu dengan cara berpuasa maka Nabi pun mengatakan nahnu aula bi Musa minkum kami lebih layak untuk meneladani Musa kami lebih dekat, lebih, uh, lebih ya kuat hubungan interaksi kita dengan Nabi Musa dibanding kalian karena kalian Yahudi itu walaupun mengaku sebagai umatnya Nabi Musa, tapi ternyata Yahudi seringkali menyelisihi dan bahkan semasa hidup Nabi Musa kaum Yahudi seringkali membangkang, tidak patuh kepada Nabi Musa Alaihissalam dan diantara keutamaan berpuasa Ashura dan Tasua. Semua keutamaan yang didapat oleh orang yang berpuasa juga didapat oleh orang yang berpuasa Ashura. Salah satunya adalah keutamaan puasa secara umum. Rasulullah SAW bersabda. Man sawma yaw man fisa bilillah Ba'adallahu wajahu minannari nari Sab'ina kharifan Siapapun yang berpuasa satu hari karena Allah Subhanahu wa taala di jalan Allah, Allah akan jauhkan wajah dia dari sengatan dari ancaman api neraka sejauh 70 tahun perjalanan. Ini satu fadilah, satu kemurahan yang akan didapat oleh orang yang berpuasa. Dan juga di antara fadilah keutamaan yang kita akan dapatkan dengan berpuasa Tasu'a dan Asyura. Puasa tanggal 9 dan 10 Muharram adalah kita membiasakan diri bahwa pertolongan Allah, kemurahan Allah itu akan kita dapat dengan cara menahan diri dari nafsu, membentengi diri kita dari nafsu. Sehingga ketika kita membentengi diri kita dari nafsu, kita akan semakin dekat kepada Allah. Sebagaimana nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita, berupa pertolongan keselamatan dari marabahaya itu seharusnya menjadikan kita semakin termotivasi untuk beribadah, bukan euforia dengan kenikmatan lupa daratan akhir, tetapi semakin Allah berikan kenikmatan maka semakin tergugah jiwa kita untuk beribadah. Itulah dahulu yang dicontohkan oleh para Ambia. Salah satunya Nabi Musa AS ketika diselamatkan Beliau tergugah untuk melipat gandakan ibadah Sebagaimana pula yang ditegaskan Nabi SAW Ketika beliau solat malam hingga kakinya bengkak-bengkak Ketika ditanyakan oleh Aisyah perihal apa yang beliau lakukan ini Beliau mengatakan dan menjawab membuat klarifikasi Afala aku nu'ab dan syakura Tidakkah Pantas ketika aku mengetahui bahwa Allah telah menjamin ampunan dosa-dosa yang telah lalu dan yang akan datang, tidakkah pantas bila aku menyikapi kenikmatan ini, kemurahan ini dengan apa? Dengan cara pandai bersyukur, yaitu dengan melipat gandakan ibadah, bukan euforia dengan mengatakan oh sudah dijamin dosa diampuni, yang akan datang pun yang telah lalu, maka sudah tidak perlu beramal. Adanya kemurahan itu malah menjadi motivasi baru, energi baru untuk semakin beribadah melipat gandakan amalan bukan malah berleha-leha ataupun patah semangat atau hilang semangat karena itu saya anjurkan kepada kaum muslimin saya mengajak seluruh kaum muslimin untuk memanfaatkan momentum datangnya Ashura datangnya Puak Tasua yaitu tanggal 9 dan 10 Muharram dan insya Allah menurut penanggalan Hijriyah di negeri kita Tashu'ad dan Ashura itu jatuh pada hari Senin dan Kamis. Eh, ma maaf dari hari Senin dan Selasa maaf. Penanggalan Tashu'ad dan Ashura itu jatuh pada hari Senin dan Selasa. Karena itu saya mengajak menghimbau seluruh kaum muslimin untuk memanfaatkan momentum yang istimewa ini dengan puasa Tashu'ad dan Ashura. Ini yang bisa kami sampaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menambahkan taufik, hidayah dan maunahnya kepada kita semuanya untuk terus bisa istiqamah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala, menjalankan ibadah, menjauhi menjauhkan diri kita dari perbuatan dosa dan maksiat. Kurang dan lebihnya mohon maaf bila taufiq fil hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.